Combien de galaxies se bousculent au sein de notre univers observable, comme autant d'espaces à saisir dont nous ne connaîtrons jamais la contenance. Combien d'étoiles composent ces galaxies, comme autant de mondes auxquels nous n'aurons jamais accès. Si les galaxies étaient des villes, il y aurait autant d'étoiles dans l'univers observable que de fenêtres accrochées aux façades des cités où nous vivons et que nous croyons connaître. Autant d'espèces d'espace que nous entrevoyons sans pour autant pouvoir les connaître. L'infiniment petit de notre quotidien se confond avec bien plus d'audace qu'on ne le pense avec l'infiniment grand auquel nous n'aurons jamais accès. Quand connaît-on vraiment une ville ? Cette relation presque aussi réciproque et intense entre ces amas de rues et de bâtiments qu'elles peuvent l'être entre deux étrangers qui finissent par ne plus l'être. Une ville est avant tout une succession d'espaces, collés les uns aux autres. Dans l'un de ses ouvrages, le philosophe Georges Perec dit ceci : « L'espace est un doute. Il me faut sans cesse le marquer, le désigner. Il n'est jamais à moi, il ne m'est jamais donné. Il faut que j'en fasse la conquête. » Une ville est une conquête à saisir. Dans son œuvre « Espèce d'espace », Perec dissèque le quotidien, les maisons, les rues, les espaces intermédiaires qui composent une ville et ses différentes strates. Il commence par décrire sa table et termine en décrivant l'espace. J'aime cette sensation excitante et bizarre qui m'assaille quand j'arrive dans une cité nouvelle sur laquelle je ne sais presque rien. Un amas de rues et de bâtiments, de gens qui vivent. Les trottoirs semblent me murmurer sans cesse que je ne suis pas d'ici. Souvent, je commence par m'aventurer dans son métro. Je choisis une ligne, une destination, et je regarde les gens d'ici vivre. J'aime à penser qu'ils me voient comme l'un des leurs. Comment pourraient-ils deviner le contraire ? J'aime faire semblant d'avoir une existence ici, de devoir aller quelque part, d'être pressé. Cette sensation de faire partie du tout dans lequel ses habitants baignent. Mais je ne suis pas d'ici. Et ma solitude est aussi vive dans ces rues que sur le sol d'une planète que je serai le seul à fouler. Je vois le Capitole, le Pont Neuf, le Dôme de Grâce, et je ne ressens rien d'autre qu'une entêtante fragrance de nouveauté, un sentiment étrange de perte qui n'est pas pour me déplaire. Perte de repères, perte d'habitude. Ici, je n'en ai aucune. Je vois des gens qui ne me connaissent pas et que je ne connaîtrai probablement jamais. Une ville dans laquelle je n'ai jamais rien vécu et dans laquelle je ne vivrai probablement jamais rien. Une ville inconnue est un terrain vierge, un cahier spirale inutilisé dont les pages peuvent devenir ce qu'elles veulent, sans limite. Explorer une ville, c'est aussi se confronter à ses absurdités, à ses endroits mystérieux, à ses énigmes. Ici, on ne me connaît pas. Je ne suis personne, et c'est tant mieux. Je pourrais tout recommencer à zéro, faire mieux que ce que j'ai fait ailleurs. Je pourrais être ce que je veux, me balader dans la foule compacte et la laisser me transformer. Une autre version de moi-même, imprégnée par l'énergie étrangère de cette cité. Chaque ville a sa personnalité, son rythme, son essence. Toulouse a cette façon généreuse et simple d'accueillir qui le veut bien. Dans la douceur de ses rues et de son climat, de son rythme exigeant, mais jamais pressant. Ses gens charmants, mais jamais pressés. Je ne connais encore rien de cette ville, elle n'est qu'une image, seulement un mirage. Je l'observe derrière ma vitre de visiteur, d'âme de passage, mon scaphandre d'explorateur du quotidien. Je ne sais rien d'elle. Et le peu d'essence que j'en aurai capté me suivra un temps, puis se dissipera tel un gaz, une fois de retour dans mon monde, dans mon quotidien. À nouveau, Toulouse redeviendra un espace étranger, que j'ai vaguement connu. Quand connaît-on vraiment une ville ? Ce n'est pas quand on peut s'y situer, s'y déplacer sans carte. La géographie n'a rien à jouer dans ce registre. On connaît une ville en y vivant. Je connais la ville où je vis parce que j'y ai souffert, parfois pleuré sur ses trottoirs, souvent ri en traversant ses ponts. Je connais la ville où je vis parce que chaque coin de rue est un souvenir, un cœur brisé ou un jour de gloire. Je connais la ville où je vis parce qu'elle a été la toile de fond d'une partie de mon existence, parce que les gens que j'aime y vivent et aussi ceux que je déteste. On connaît une ville quand on peut s'en éloigner sans avoir peur d'y perdre ce pourquoi on l'a aimée.
sans avoir peur de ne plus y trouver ce je ne sais quoi qui fait qu'on y est resté, qu'on l'a choisi encore et encore, jour après jour. Je ne connais pas cette ville, mais j'aime ce que j'y ai entrevu. Un futur où, pourquoi pas, ce seront ces murs, ces pavés, qui hébergeront les souvenirs d'une nouvelle partie de mon existence, dans un nouveau carnet spirale. On ne peut vivre longtemps dans la frénésie. La tension était trop forte en ce monde qui promettait tant, qui ne donnait rien, disait Pérec. Mais moi, de cette imbuvable frénésie, je compte en profiter encore quelques années. Chaque ville de ce bas monde est une galaxie à explorer, dans toute leur complexité, leur solitude, leur absurdité et leur misère. Elles ne sont que des espaces à conquérir, des galaxies lointaines aux espaces minuscules mais si complexes qu'ils sont impossibles à représenter dans leur globalité. Impossibles à connaître parce qu'on ne pourra jamais toutes les visiter. Impossibles à saisir parce que chaque espace se heurte à la vision et au vécu de chaque individu, dans l'océan des connexions neuronales du cerveau de chacun. On ne connaît jamais vraiment complètement une ville. Il y a autant de villes qu'il y a de galaxies dans l'univers, et autant de versions d'une même ville qu'il y a d'individus qui la peuplent. Oh putain, on ne peut pas prendre des photos tranquillement.